Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau networkio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau networkio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau calonnau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolaf di, a ddolaf di. A rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau networkio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gwirthiau, golau networkio, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch i ti, Oli. Diolch i ti. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ngol y diffygio, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn sigod. Wel, bore da pawb, croeso cynnes yma i Garsalem, neis gweld chi gyd. Fel cyfarwydd a lle ddim mor cyfarwydd, croeso chi gyd. So, o'n i jyst eisiau dechrau trwy darllen yr adnodau yma allan o Matthew, maen nhw'n gyfarwydd, yr adnodau cyntaf allan o'r y Gwynfyda. So dyma ni. Mae rhai sy'n teimlo'n dlawd ac yn annigonol wedi bendithio'n fawr, oherwydd mae'r un nefol yn teyrnasu yn ei bywydau. Mae rhai sy'n galaru wedi eu bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu cysuro. Mae rhai afwyn sy'n cael eu gorthrymu wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n etifeddu'r ddeiar. Mae rhai sy'n llwgu a sychedu am gyfiawnder wedi bendithio'n fawr, oherwydd byddan nhw'n cael eu bodloni'n llwyr. Ac be dwi eisiau tynnu allan o'r rhain rili bore yma ydy, mae yna synwyr dwi'n cael allan o jyst adnodau cyntaf o'r Gwynfydau, bod popeth wedi ei rhoi i ni.
So, di'n gwneud sens. Does gen ni ddim byd i'n hunan i ddod i'r parti. Mae Duw wedi rhoi popeth i ni. So, o'n i'n meddwl, jyst i ni ddod at ein gilydd i addoli bore yma, heb unrhyw assumptions, heb gymryd unrhyw beth yn ganiataol, yn ddiolchgar am bopeth, ac yn sicr, os da ni'n sefyll o flaen Duw, yn cadnabod bod ni'n annigonol, a fod gynnu ni ddim digon, fydd o'n rhoi popeth da ni'n angen, gael hwnna, wneith o roi popeth da ni angen i ni. So, gadewch i ni sefyll efo'n gilydd a gadewch i ni addoli. Ar y groes, felly plygwn lawr, a ddolwn ni canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen hawl, gan mai ti sy'n tenasu. Felly molwm na, felly plygwn lawr, a ddolwn ni canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen hawl, a mai ti sy'n tenasu. Bennill gyntaf, Duw holl a lluog, rwy ti'n rhyfeddol. Brenin ar y sir, rwy ti'n anhygoel. Ein hachub o'r hael, tiw ti'n aberthol. Y creawd o'r mawr, rwy ti'n heiddiannol. Felly molwn di, bob dydd o'm hoes, a diolch am be nes di ar y groes. Felly plygwn lawr, a ddolwn ni canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen hawl, gan mai ti sy'n tenasu. Felly plygwn lawr, a ddolwn ni canwn fawr, i'n harglwydd ni a llawen hawl, a mai ti sy'n tenasu. Cymhorwr mawr, ti'n llawn doedd hunain, Duw cadarn cryn, babi mewn presau. Ath gariad i ddiwedd, ti'n cario beichiad trwm, tywysog tangnefedd. Felly canwn ni, bob dydd o'm hoes, a diolch am be nes di ar y groes. Felly ti sy'n tenasu.
harglwydd ni a llawenhawn, a mae ti sy'n tenasu. Felly plygwn law, a ddolwn di canwn baw, i'n harglwydd ni a llawenhawn, a mae ti sy'n tenasu. Gweithaf y methiant mae'n groeso I ni, edrychaf I fflygaid ac mae dy gariad mor glir. Ynys ac ynys yn wyt ti yn fy ngwadd, ath gariad o'm hamgylch mae'n halon yn fyw. Ti'n symud fy on ac yn fy mlein I ymyl. Arwydd eiddo ti, fy mhechod am gwarth, nawr wrth y groes, rwyf yn eiloi, rwyf yn dod nawr I lle ddylwn, adrefydd gwmni I fewn I ffwrdd, dad at ti rwy'n dod, yn tywall y moliant amser, rwy'n ildio nghalon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach I fewn i'th gariad. Rwy'n dod yn nes nag y bu mi erioed, gweithaf y methiant mae croeso I mi, edrychaf I fflygaid ac mae dy gariad mor glir. Dad rwy'n dod. Dad rwy'n eiddo I ti. Dad rwy'n eiddo I ti. Dad rwy'n eiddo I ti. Ag eto, dad rwy'n eiddo. Dad rwy'n eiddo I ti. Fy mhechod am gwarth, nawr wrth y groes, rwyf yn eiloi, rwyf yn dod nawr I lle ddylwn fod, adrefydd gwmni I fewn I ffwrdd, dad at ti rwy'n dod, yn tywall fy moliant amser, rwy'n ildio nghalon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach I fewn i'th gariad. Wedyn dewis am cael ei llwy,
rhi'n gael, be gennais droso i. Ti di bod mor dda i mi. Cyn i ma'n adlu mewn anablais arna i. Ti di bod mor hael ata i. O, ma'n mor arferol, mor aruthrol, cariad gwych yn yw. O, ma'n brwydron dyfal, chwilio amdanaf, hefyd 99. Allwn ni'n talu, dwi'n ei heiddi, eto rhoes dy hun i mi. O, ma' mor rhyfeddol, mor aruthrol, cariad gwych yn yw. Ti mor hael tuag ata ni. Dy elyn o'n i, rwydrais di'n hachub. Ti di bod mor dda i mi. Rwy'n i'n teimlo'n ddiwedd, telais y bris i gyd. Ti di bod mor hael ata i. O, ma' mor rhyfeddol, mor aruthrol, cariad gwych yn yw. O, ma'n brwydron dyfal, chwilio amdanaf, hefyd 99. Allwn ni'n talu, dwi'n ei heiddi, eto rhoes dy hun i mi. O, ma' mor rhyfeddol, mor aruthrol, cariad gwych yn yw. Dwi'n meddwl fod 'na wahoddiad yna bore yma yn ddyfnach i mewn i'w gariad, yn ddyfnach i mewn i'w dderbyniad o, yn hollol sicr. So dwi wedi eisiau datgan un o ddau o bethau fa 'ma rwan. So heddwch Iesu, tangnefedd y nefoedd, i mewn i'r storm sy'n cwmpas ni yn y byd. Does dim rhaid i ni fyw yn y storm, wel, da ni yn byw yn y storm yna, ond does dim rhaid i ni fyw yn yr ofn a'r just y holl grunge yna sy'n dod. So gadewch i ni dderbyn tangnefedd heddwch. Dy heddwch di, Iesu, yn y storm. A ni'n derbyn hwnna i ni. I ni fyw allan o'r tangnefedd yna.
Mae dair yn llysen ar y ffordd. Rwyt ti'n danach o môl nos ar ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Ti'n beisted lawr a golchi'n rhaid. Ti Duw sydd am gysuro fi. Mae'r dwylo sydd yn cynnal sydd yn dal yn gynnas yn o fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Pan rwy'n cerdded drwy y dyffryn tywyll ti'n tywys fi. Os ar lwybr pell o bobman ti'n tywys fi. Gyda ngobaith gwan a chalon boenus ti'n tywys fi. Pa gyflwr bynnag fydda fi ti'n tywys fi. Os wyt yn cerdded drwy y dyffryn tywyll beth dywys fi. Os wyt ar lwybr unig pell o bobman beth dywys fi. Gyda gobaith gwan a chalon boenus beth dywys fi. Mae Duw yn abod beth dywys fi. Mae Duw yn abod beth dywys fi. Mae Duw yn abod beth dywys fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Ni welais un ai neb roedd fel ti. Dim Duw sy'n gallu gwneud hyn fath a ti. Yn profi drwy ddyffryn mynydd sychder ffynon ti'n tywys fi. Wel, diolch fawr iawn i Robin a'r band am arwain rhan cynta'r gwasanaeth bore yma. Mae'n hyfryd eich gweld chi bore yma. Diolch i Hannah, nath arwain wrth ysdiwetha tra oedden ni ffwrdd yn crwydro chydig bach. Just chydig o bethau i rannu gyda chi cyn bod ni yn mynd ymlaen. Da chi'n mynd siŵr wedi sylwi ar y scaffolding tu allan. Ac o'n i'n meddwl bydde fe'n amser da i ddweithio chi beth sy'n mynd ymlaen, gan bod scaffolding yn barod wedi bod yna ers chydig wythnosau. Da chi'n ymwybodol bod hwn yn hen adeilad wedi adeiladu'n 1896. Wedi mynd trwy lot o newidiadau. Nathon ni wneud gwaith mawr yn wneud tu mewn ar adeilad yn 2015. Ond yn amlwg gyda hen adeilad mae yn building site parhaus jyst yn cadw ar ben pethau.
Nethon ni, da ni di ail wneud y ffenestri ochr yma dros y flwyddyn diwetha, achos oedd rhywun wedi pydru'n llwyr ac felly oedd lot o ddŵr yn dod mewn. A wnaethon ni dalu am rhan fwyaf hwnna drwy arian oedd wrth gefn gyda ni. A wedyn, ar un o bryd, da ni'n sortio allan ochr yna yr adeilad. A ffordd da ni'n talu am hwnna yw bod ni wedi cael benthyciad dilog gan Undeb y Bydyddwyr, sef yr enwad da ni'n rhan ohono. Ond wrth gwrs, fel bod e'n ddilog, mae dal yn benthyciad, bydd angen i ni dalu nôl rhyw ychydig dros yr 8 mlynedd nesaf. Felly, mae hwn jyst yn neges i chi, does neb yn licio rhoi i frics a mortar, felly beth am roed i weinidogaethau eraill yr eglwys, fel bod ni ddim goffo bita mewn i unrhyw gyllideb eraill i dalu am y gwaith yna. Ac dwi ddim yn gyfforddus bod ni'n gwario arian ar adeilad, felly falle bod e'n werth i ni atgoffa'n hunan pam bod ni gyda adeilad. Wel, mae e'n le braf i ni addoli ar y Sul, ond tas fe jyst yn adeilad da ni'n dyddio ar y Sul, fysa ni ddim eisiau gwario arno fe. Ond, wrth gwrs, dyma yw'r cartre i'r clwbiau ieuenctid, lle mae pobl o'r dre wedi cael cyfle i berthyn i gymuned, i adnabod Iesu. Dyma lle mae cwmni a chawl newydd ddechrau wythnos diwetha. Dyma lle mae Sêr Bach, lle mae degau os nad cannoedd o deuluoedd Caernarfon wedi gallu dod mewn i gael croeso cynnes a cwmni a chymuned dros y blynyddoedd diwetha. Dyma lle ydych chi wedi priodi a dyma le fyddai'n claddu chi. Na, joc. Y pwynt ydy, wrth ofyn i chi ystyried rhoi i waith Caersalem, da ni ddim yn gofyn i chi roi i brics a mortar. Da ni'n gofyn i chi gefnogi gweinidogaeth gwaith y deyrnas yng Nghaernarfon. So mae jyst yn rhywbeth i chi ystyried. Dwi'n gwybod eich bod chi eisoes yn eglwys sydd yn rhoi yn hael, ond gyda golwg ar dalu'r ddyled yn ôl dros mlynedd nesaf, jyst gofyn i chi yn weddigar ystyried rhoi yn hael a fel y medrwch chi. Iawn ar ôl? Got that right? Ie, oce. A wedyn, chydig goeddiadau eraill. Sul nesaf, da ni'n disgwyl mlaen i groesawu Sian Rhys yma eto. Sian yma bythefnos yn ôl efo adlais yma yma eto wythnos nesaf, so da ni'n disgwyl mlaen i wahodd Sian yma i bregethu Sul nesaf. Wedyn, mae cwmni a chawl eto dydd Iau yma, so mae hwnna rhwng 11 a 2, croeso cynnes i unrhyw un ddod i fod yn rhan o hwnna, a lledwch y gair hefyd amdano fe. O ia, wedyn fory mae cyfarfod gweddi chwiorydd Nadolig Bedyddwyr y Byd. Okay, that escalated quickly. So, am 2:00 fan hyn fory, mae cyfarfod gweddi chwiorydd Bedyddwyr y Byd. Yeah, got that right? Na ni. So mae yna chwiorydd o wahanol eglwysio'r ardal yn dod yma. Mae yna groeso cynnes. Mae hwnna'n 2:00. Wedyn, un o beth arall o'n eisiau dweud, jyst cyhoeddiad personol. Da ni'n symud tŷ wythnos hyn. Ddim i pyrch poeni, dwi ddim wedi derbyn galwad i Hong Kong. Fan nath Geraint Mos unwaith, i chi sy'n adnabod Geraint Mos. Da ni jyst yn symud i ochr arall y dre. So diwedd yr wythnos fydde jyst yn cymryd chydig ddynodau off mwyn wneud y symud tŷ. Felly ymddeheriadau os fyddai'n slo yn ateb negeseuon ac e-byst tua diwedd yr wythnos yma, dyna esbonio pam. Yn gobeithio byddwn ni di Sul nesaf nôl ar y traed yma gyda chi, gobeithio. So, Bethan, ti sy'n awr yn gwaith plant bore yma? Da iawn, gwych. Gawn ni air o weddi te cyn bod y plant yn mynd lawr grisiau. O ddiw dad, da ni yn diolch i ti bod ni fel dy deulu di yn cael dod at yn gilydd. O le bynnag i ni di dod bore yma, beth bynnag sy'n ar y meddyliau ni, beth bynnag yw yn hoedra ni.
da ni'n diolch bod ni'n un yn addoli Iesu Grist sydd yn ein caru ni. Bendithia y plant lawr grisiau, a hefyd bydd gyda ni fyny grisiau. Y peth pwysica yw bod ti yn canol ni. Felly o Dduw Dad, gwna dy hun, gwna dy gariad, gwna dy air yn amlwg i ni bore yma. A gofyn am nerth yr Ysbryd Glân i fendithio'n amser ni bore yma. Amen. Amen. So gewch chi sgwrsio am funud bach gyda pobl sydd wrth eich ymyl chi. Cari Cersalem heno am 6, fel arfer. Fab. Iawn, so da ni'n mynd i barhau yn cyfres ni yn edrych ar hanes y proffwyd Elias bore yma. Ar ôl wythnos yma, mae yna 2 ran arall i'r gyfres. So mae Sian mynd i edrych ar yr olyniaeth, lle mae Elias yn cael ei gipio i'r nefoedd a pasio'r baton ymlaen i Eliseis. A wedyn, pythefnos i heddiw fydda i nôl yma yn rapio y gyfres lan. A wedyn ar ôl hynny, Advent. Ydy'n tymor y Nadolig wedyn. So dyna ni. Dyna sut mae pethau'r ddydd Sul mynd i edrych dros yr wythnosau nesaf. So mae'r darlleniad sydd gyda ni heddiw yn eitha hir, so ystedwch nôl a mwynhewch y stori. 1 Brenhinoedd 21. Wedyn, dyma hyn yn digwydd. Roedd gan ddyn o'r enw Naboth o Jezreel, wynllan, reit wrth ymyl palas Ahab, brenin Samaria. A dyma Ahab yn gwneud cynnig i Naboth. Rhod y wynllan i mi gael ei throi hi'n ar y ddylysiau, gan ei bod reit wrth ymyl y palas. Gwna i roi gwynllan well i ti yn ei lle hi. Neu, os wyt ti eisiau, gwna i dalu pris teg i ti amdani. Ond dyma Naboth yn gwrthod. Na, ddim ar unrhyw gyfri. Mae'r tir wedi perthyn i'r teulu ers cenedlaethau, allwn ni byth ei rhoi hi i ti. Felly dyma Ahab yn mynd yn ôl i'r palas yn sarug a blin, am fod Naboth wedi gwrthod rhoi'r wynllan iddo. Dyma fe'n gorwedd ar ei wely wedi pwdi a gwrthod bwyta. Yna, dyma Jezebel, ei wraig, yn dod ato a gofyn, pam wyt ti mewn hwyliau mor ddrwg ac yn gwrthod bwyta? A dyma fe'n dweud, gwnes i ofyn i Naboth werthu ei wynllan i mi, neu os oedd yn well ganddo, gwnes i gynnig ei chyfnewid hi am wynllan arall. Ond mae e wedi gwrthod rhoi'r wynllan i mi. A dyma Jezebel yn dweud, wyt ti'n frenin Israel neu ddim? Tyrd, bwyta rhywbeth, god y galon, gwna i gael gafael ar wynllan Naboth i ti. Aeth ati ysgrifennu llythyrau yn enw Ahab, rhoi sêl y brenin arnyn nhw, a'i hanfon at yr arweinwyr a'r bobl bwysig oedd yn byw yn yr un gymuned â Naboth. Dyma ysgrifennodd hi. Cyhoeddwch ddiwrnod o'n prydio, a rhoi Naboth i eistedd mewn lle amlwg o flaen pawb. Yna ffeindiwch 2 ddyn drwg, a'i gosod nhw i eistedd gyferbyn ag a'i cael nhw i gyhuddo Naboth yn gyhoeddus o fod wedi melltithio Duw a'r brenin. Wedyn, ewch ag allan a thaflu cerrig ato nes bydd wedi marw. Dyma'r arweinwyr a phobl bwysig gymuned yn gwneud yn union fel roedd Jezebel wedi dweud yn y llythyrau. Dyma nhw'n cyhoeddi diwrnod o ympryd ac yn rhoi Naboth mewn lle amlwg o flaen y bobl. Dyma 2 ddyn drwg yn eistedd gyferbyn â Naboth a'i gyhuddo o flaen pawb a dweud, mae Naboth wedi melltithio Duw a'r brenin. Felly dyma nhw'n mynd â Naboth allan o'r dre a thaflu cerrig ato nes roedd wedi marw. Yna, dyma nhw'n anfon neges at Jezebel. Mae Naboth wedi cael ei ladd gyda cherrig. Y funud y clywodd Jezebel fod Naboth wedi marw, dyma hi'n dweud wrth Ahab, cod,
Cymer y wynllan roedd Naboth o Jezreel wedi gwrthod ei werthu ti. Dydy Naboth ddim yn fyw, mae wedi marw. Pan glywodd Ahab fod Naboth wedi marw, dyma fe mynd i lawr i'r wynllan i'w hawlio hi iddo'i hun. Ond yna, dyma'r arglwydd yn dweud wrth Elias, dos i gyfarfod Ahab, brenin Israel yn Samaria, cei hyd iddo yng ngwynllan Naboth. Mae wedi mynd yno i hawlio'r wynllan iddo'i hun. Dwed wrtho, dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Ar ôl chyfriddio'r dyn, wyt ti hefyd am ddwyn ei eiddo. Dywed wrtho hefyd, dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Lle by'r cwn yn llyfu gwaed Naboth, bydd cwn yn llyfu dy waed di hefyd. Ie, ti. Dyma Ahab yn dweud wrth Elias, felly fy ngelyn ni, ti wedi dod o hyd i mi. A dyma Elias yn ateb, ydw, dwi wedi dod o hyd i ti. Ti'n benderfynol o wneud pethau sy'n ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n mynd i wneud drwg i ti a dod â dy linach i ben. Byddai'n cael gwared a phob dyn a bachgen yn Israel sy'n perthyn i Ahab, y caeth a'r rhydd. Byddai'n gwneud yr un peth i dy linach di a gwnes i Jeroboam fab Nebat a Bashaba fab Achia am dy fod ti wedi fy ngwylltio i a gwneud i Israel bechu. A dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud am Jezebel. Bydd cwn yn bwyta Jezebel o fewn waliau Jezreel. Bydd pobl Ahab sy'n marw yn y ddinas yn cael ei bwyta gan y cwn. Bydd y rhai sy'n marw yng nghefn gwlad yn cael ei bwyta gan yr adar. Fi oedd yna neb tebyg i Ahab. Oedd mor benderfynol o wneud pethau oedd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Ac roedd Jezebel ei wraig yn ei annog e. Roedd yn gwneud pethau hollol afiach, yn addoli ei lunod diwerth yn union yr un fath ar Amoriaid. Y bobl roedd yr arglwydd wedi gyrru allan o'r wlad o flaen Israel. Pan glywodd Ahab neges Elias, dyma fe'n rhwygo i ddillad a gwisgo sachliain a mynd heb fwyd. Roedd yn cysgu mewn sachliain ac yn cerdded o gwmpas yn isel ei ysbryd. Yna dyma'r arglwydd yn dweud wrth Elias, wyt ti wedi gweld fel mae Ahab wedi plygu mewn cywilydd o mlaen i? Am ei fod yna difar, wna i ddim dod ar drwg yn ystod ei fywyd e. Byddai'n dinistroi linach pan fydd ei fab yn frenin. Waw, dyna hanes dramatic arall o fywyd Elias. Mae'r hanes yma'n dechrau, a does dim golwg o Elias ar ddechrau yr hanes. Ond yn hytrach, pwy da ni'n cyfarfod ar ddechrau stori ydy gŵr o'r enw Naboth. A mae gan Naboth wynllan. Ond pwy sy'n hefyd yn ôl ar ddechrau stori ydy'r baddies yn yr hanes yma, sef Ahab a Jezebel. Y broblem tro yma, y drwg tro yma, i fod Ahab wedi cymryd tipyn o ffansi at wynllan Naboth. Mae'r wynllan ar bwys i balas a mae fe'n meddwl, wel, bydde hwnna'n neud vegetable patch hyfryd i fi. Alla i dyfu yn moron, a'n swêj, a'n runner beans i gyd yn fyna. So, dwi eisiau cymryd tir Naboth. A beth sy'n amlwg iawn o'r hanes yw fod Ahab yn syrthio i bechod unwaith eto. A'r pechod penodol mae e'n syrthio iddo fe fan hyn yw bod e'n chwennych eiddo rhywun arall, yn chwennych eiddo'n chwennych gwynllan Naboth. Nawr, ar un olwg, mae e fel bod mae fel bod Ahab yn neud cynnig teg i Naboth. Mae e'n cynnig i brynu fe am bris teg, neu mae e'n cynnig gwynllan wahanol iddo fe sydd falle'n well na'i wynllan bresennol e. Ond y peth ydy, nid cynnig da gan ŵr busnes sydd yma. Ond yn hytrach brenin pwerus yn actio fel bwli yn trio taflu bwysau arian a'i rym o gwmpas a cymryd mantais o rhywun mewn sefyllfa
llai breintiedig. Nawr, dwi'm yn gwybod faint ohonoch chi sydd wedi gweld ffilm Y Godfather. Mae'n cael ei ystyried yn un o'r clasuron. Ac yn y ffilm Godfather, ffilm cyntaf, mae Vito Corleone yn ceisio gwneud deals a bargeinion efo dynion busnes eraill New York ar y pryd. Ac mewn un golygfa, mae un o'i henchman yn dod nôl ar ôl wneud cynnig i ddyn busnes. A mae'n dweud wrth Vito Corleone bod y gŵr busnes arall wedi gwrthod i gynnig e. A wedyn mae'r Godfather yn dweud yn trynu ar ei sigar. Well, make him an offer he can't refuse. A wedyn nes ymlaen yn y ffilm, chi'n ffeindio mas be mae make him an offer he can't refuse yn ei olygu. Sef gwneud cynnig gyda gwn at ei ben. A da ni'n chwerthin, ond dyna sy'n digwydd fan hyn. Nid cynnig teg gan ŵr busnes teg, sydd fan hyn gan Ahab, ond dyn pwerus yn actio fel bwli i drio cael ei ffordd ei hun. Bod cynnig Ahab ar yr olwg gyntaf i weld yn gynnig da, beth yw mewn gwirionedd yw cynnig he can't refuse. Mae Naboth yn gwrthod y cynnig. Ac ar rywydd mae fe'n ymddangos yn benderfyniad twp hirt gan Naboth. Pam fydde fe'n gwrthod cynnig mor dda? Tase ni'n cael cynnig tebyg, mae'n siŵr byddwn ni'n ei dderbyn e. Tase ni'n cael cynnig gwynllan well, tase ni'n cael cynnig unrhyw gwynllan byddwn ni yn ei dderbyn e. Ond hynny, tase chi'n cael cynnig gardd well na'ch gardd chi, neu tase chi'n cael cynnig arian da iawn am eich gardd, wel, yr hyn sy'n reddfo, bydde derbyn y cynnig. Ond mae Naboth yn gwrthod y cynnig. A mae'n gwrthod y cynnig achos bod aros yn ffyddlon i Dduw yn bwysicach iddo fe na derbyn cynnig busnes da. Achos oedd Naboth yn ddyn diwiol. Oedd Naboth yn gwybod y gair. Oedd e'n gwybod am y deddfe Iddewig o llyfr y Leviticus. Oedd e'n sôn am sut oedd pobl yr arglwydd fod trin a delio gyda eiddo. Oedd e'n ymwybodol fod Duw wedi rhoi darn o dir i bob chwyth, a bob chwyth yn rhoi darn o dir i bob teulu, a bod y teulu fod trin a thrafod a bod yn stiwardiaid ar y darn yna o dir. Hynny yw, nid tir Naboth oedd e i werthu yn y lle cyntaf, ond yn hytrach Duw oedd bia y wynllan, a dim ond stiward ar ran yr arglwydd oedd Naboth. Oedd Naboth yn ffyddlon i'r arglwydd. Oedd e'n ymwybodol mai etifeddiaeth oedd Duw wedi rhoi iddo fe a'i deulu oedd hwn, ac nid commodity i'w werthu. Mae'r Chris Wright, awdur llyfr enfawr o'r enw The Mission of God, mae'n lyfr fel hyn. Dwi'n gwybod mae Magin yn gwybod pwy yw Chris Wright. A Chris Wright yn dweud am yr hanes yma, the Israelites had no ultimate title to the land. It was owned by God. Yahweh was the supreme landlord. Ond oedd Ahab yn wahanol i Naboth. Oedd Ahab yn be fydden ni'n galw heddiw yn rhyw fath o hyper neoliberal capitalist oedd just eisiau gwneud trin a trafod, gwerthu tir, exploitio tir, cael y mwyaf o arian allan o dir. Ond oedd Ahab yn dweud na. Nid rhywbeth i gael ei exploitio ydy tir. Nid rhywbeth i werthu am y pris ucha ydy tir. Ond rhywbeth i'w stiwardio yn ffyddlon o flaen Duw a creawdwr y greadigaeth.
Ond oedd Ahab, oedd ganddo ddim ymwybyddiaeth o air Duw. Oedd e wedi gadael i bechod, i arian, i eiddo, i beth oedd yn iawn iddo fe, fynd yn gen dros ei lygad e. Be sy'n tu ôl y tensiwn yma rhwng Ahab a Naboth ydy nid darn o dir mewn gwirionedd, ond yn hytrach ffyddlondeb i'r arglwydd. Bod gyda chi un dyn, Naboth, oedd yn parchu gair Duw. Oedd yn parchu fod popeth yn y greadigaeth yma yn y diwedd wedi greu ac yna i fod yn fendith i bobl. Lle oedd Ahab ar y llaw arall yn meddwl bod popeth allan yna i gael i ecsbloitio. Nid politics o'r rheidrwydd sy'n digwydd fan hyn, ond yn hytrach mater ysbrydol sy'n fan hyn, ynglŷn â beth ydy gwerth rhywbeth ger bron y creawdwr, a sut mae pobl yn trin y peth yna. A mae'r un peth yn wir i ni heddiw. Mae'r un her yna i ni heddiw. Wrth i ni fel Cristnogion weld anghyfiawnder economaidd yn y byd. Wrth i ni weld anghyfiawnder ecolegol yn y byd. Wrth i ni weld cwmnïau gwledydd yn rhoi pres cyn lles. Ysbryd Ahab ydy hwnna. Mae'r COP 27 mlaen ar hyn o bryd, le mae pobl yn trio ffeindio a gwleidyddio a pobl busnes yn trio ffeindio unrhyw ffordd o ddod allan o obligations i ofalu ar ôl beth sy'n orau i'r greadigaeth mae Duw di roed ni'n stiwardiaid iddo fe. Mae yna sialens yn does i ni fel Cristnogion a fel eglwys ofyn yn dydd ni ydyn ni'n sefyll efo Ahab pan mae'n dod i gwestiynau fel hyn, neu ydyn ni'n mynd i fod yn ffyddlon fel Naboth a dweud na. Nid rhywbeth i gael ei werthu a'i ecsbloitio ydy tir, ond yn hytrach rhywbeth i'w feithrin a'i warchod fel stiwardiaid ger bron y Duw sydd wedi rhoi cyfrifoldeb i ni dros y ddeiar yma. Mae yna lot o wleidyddiaeth yn yr hanes yma am Gwynlla Naboth, oes. Ond fel Cristnogion, cwestiynau ysbrydol sy'n tu ôl y cwestiynau yna. Neu ynglŷn â beth yw'n cyfrifoldeb ni. Felly, ar ôl i Ahab ddeall fod Naboth yn bendant ddim am werthu'r tir, mae yn mynd nôl i'w balas, mae yn gorwedd ar ei wely yn pwdi a gwrthod bwyta. Da ni gyd wedi gwneud hynna weithiau, dydyn. Da ni gyd yn pwdi pan da ni ddim yn cael ein ffordd. Da ni gyd jyst yn mynd i orwedd ar y gwely. Wedyn, mae'r hen Jezebel yn ymuno ar stori. Yr anwyl Jezebel. A mae'n dweud wrth Ahab, wyt ti'n frenin Israel neu ddim? Tyrd, bwyta rhywbeth. Cod y galon, gwna i gael gafel ar wynlla Naboth i ti. So mae'n dweud, come on nawr, ti'r brenin, pull yourself together. Paid a gadael i'r Naboth ma ddweithio ti beth i'n neud, ti'r brenin. Defnyddiad awdurdod, stampiad awdurdod, defnyddiad y rym mwyn cael beth wyt ti isio. Achos ti'r brenin, a chdi wneud beth bynnag wyt ti isio. A wedyn mae Jezebel yn mynd ati wedyn i ddod â rhyw gynllun at ei gilydd mwyn gallu cael y tir. A beth mae'n wneud ydy mynd ati i wneud rhywbeth o character assassination o Naboth. Nawr mae'n amlwg fod Naboth yn ddyn anrhydeddus. Oedd Naboth yn ddyn oedd yn parchu yr arglwydd. Ac felly, fydde fe ddim yn good look i Ahab a Jezebel jyst cymryd tir Naboth. Achos oedd e'n ddyn da, chi'n gwybod. Bydde fe'n PR disaster i'r brenin, tybod, tas fe'n mynd a tir. Bydde fe fel, ddim yn gwybod, tybod, be mae pobl yn... Gwybod, mae gyda chi'n mynd a eiddo oddi wrth
Diolch yn gwybod gyda chi cartre hyn bobl hyfryd yn y dre, a bod nhw ardd lyflu, a bod chi'n mynd ar ardd yna. Fydde fe ddim yn good look. A mae Ahab a Jezebel, maen nhw'n meddwl, fydd e ddim yn edrych yn dda iawn os ni'n mynd â tir y dyn yma. Achos mae'r dyn yma yn ddyn da. Mae'n ddyn parchus, mae'n ddyn sydd yn parchu Duw. Felly maen nhw'n mynd ati i drio dinistrio enw da Naboth. Maen nhw'n hairio rhyw 2 suspicious character sydd basically'n dechrau spreadio gossip, dechrau dweud celwydd am Naboth. Maen nhw'n mynd o gwmpas yn dweud bod Naboth wedi bod yn melltithio Duw ar brenin. Ac oedd ar y pryd y peth gweitha allwch chi wneud, achos oedd e'n gabledd oherwydd oedd e'n melltithio Duw, ond oedd e'n treason achos oedd e'n melltithio'r brenin. Felly, ond oedd e ddim yn wir. Doedd Naboth ddim wedi bod yn gwneud hyn. Ond oedd yna, dyma chi enghraifft o beth da ni heddiw yn galw yn fake news neu disinformation. Pobl yn lledu rhywbeth oedd yn gelwydd a ddim yn wir mwyn trio cael yr agenda i ffordd oedd nhw isio fe. A da ni'n gweld yn dydd heddiw. Da ni'n gweld gwleidyddion yn neud o. Da ni'n gweld grwpiau yn neud mwyn cael fframio pethau yn y ffordd maen nhw eisiau. Ond dyw e ddim yn iawn. Fel Cristnogion, pan da ni'n gweld celwydd yn cael ei siarad am bobl, pan da ni'n gweld fake news ar y newyddion, pan da ni'n gweld disinformation yn cael ei rhannu ar y cyfryngau cymdeithasol, dylen ni ddweud na, achos da ni'n bobl y gwirionedd. Ac os da chi'n dibynnu ar disinformation i gael eich ffordd, yna, oedd eich achos chi'n ni'n cyfiawn i ddechrau anyway? Na, siwr o fod ddim. Felly mae Naboth yn cael ei ffremio mewn ffordd, a wedyn mae yna gamweinyddu cyfiawnder, miscarriage of justice yn digwydd. A mae Naboth yn cael ei lusgo allan o'r ddinas ac yn cael ei ladd. A mae hwn yn enghraifft drist iawn o rywbeth sy'n ailadrodd i hun trwy hanes, sef achosion o miscarriage of justice. Mae'n digwydd, mae yna sawl achos ohono fe yn y Beibl ei hun. Da ni gyd, pan o'n i'n ysgol, wedi darllen nofelau fel To Kill a Mockingbird, oedd yn rhoi darlun o'r miscarriage of justices oedd yn digwydd. Da ni gyd yn ymwybodol o achosion blaenllaw fel achos George Floyd yn America rai blynyddoedd yn ôl. Ac dyma sy'n digwydd mewn byd wedi syrthio. Mewn byd sy'n llawn pechod, mae yna anghyfiawnder yn digwydd lle. A mae hyd yn oed anghyfiawnder yn cymryd lle mewn trefn cyfreithiol weithiau. A dyma'r yw reality y byd pechadurus, y byd syrthiedig da ni'n byw ynddo fe. Ond jyst eich bod e'n reality, dyw e ddim yn golygu na ddylen ni fel Cristnogion sefyll lan a siarad allan pan da ni'n gweld y miscarriages of justice yma yn cymryd lle yn dydd ni heddiw fel nath y ddigwydd i Naboth. Nawr, beth sy'n drawiadol am yr anghyfiawnder sy'n cymryd lle i Naboth fan hyn yw nid yn gymaint drygioni Ahab a Jezebel, achos o'n i'n barod yn gwybod bod nhw yn bobl drwg, ydodd hyn, o'n i'n barod yn gwybod bod nhw'n bobl drygionus. Ond beth sy'n drist ydy ydy parodrwydd henuried a pobl bwysig y dref i fynd efo Ahab a Jezebel. Yr enablers, os hoffech chi. Oedd gan pobl bwysig y dref gyfle yn doedd i wneud y peth cywir, sef i wrthwynebu cynllun Ahab a Jezebel, ac i sefyll lan dros Naboth. Ond na, be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n cael eu tynnu mewn i'r pydredd ac i'r llygredigaeth yma. A mae yna ddyfyniad enwog sy'n cael
i ddeillio i Thomas Burke, ond mae'n siŵr mai ddim fe oedd sy'n dweud, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. A mae good men yn do nothing yn yr hanes yma. Mae'n siŵr fod pobl bwysig y dre wedi mynd efo cynllun Ahab. Pam? Os bod nhw eisiau cadw i swyddi falle. Achos bod nhw eisiau cadw i harian, eisiau cadw i statws. Achos weithiau mae sefyll lan dros y gwir yn golygu peryglu'ch swydd. Yn golygu cochi arian, cochi statws, cochi dylanwad. Nawr mae'r Beibl yn dweutho ni mewn rhai llefydd y dylen ni barchu awdurdodau, dylen ni weddio dros yn arweinwyr gwleidyddol. Ond mae yna sawl enghraifft hefyd lle mae bod yn ffyddlon i'r arglwydd yn golygu peidio bod yn ifydd ar awdurdodau a herio yr awdurdodau. Rhywun yn gallu meddwl am y bydwragedd yn llyfr yr Exodus. Neu Genesis, lle mae e? Chi'n gwybod beth fi'n siarad am. A wedyn, y peth cywir i wneud yn yr hanes yma, oedd nid mynd efo cynllun Ahab a Jezebel, ond yn edrych i wrthod cynllun y brenin, oherwydd bod e'n gynllun anghyfiawn. A mae hwnna'n rhoi cwestiwn i ni fel Cristnogion heddiw yn dydy. Mi ddylen ni fod yn bobl sydd yn dod â heddwch i gymdeithas. Mi ddylen ni fod yn bobl sydd yn cymodi rhwng pobl. Ond dyw hwnna ddim yn golygu dylen ni fod yn dawedog yng ngwyneb anghyfiawnder. A pan da ni yn gweld anghyfiawnder mewn cymdeithas, pan da ni'n gweld arweinwyr gwleidyddol yn gwneud pethau sydd yn anghyfiawn, yn dweud celwydd, yn dilyn polisïau sydd yn galed ar y tlawd a'r difreintiedig. Fel Cristnogion, dyna yw'r foment i ddal y rhai sy'n mewn pŵer yn atebol. Dyna yw'r foment i sefyll lan dros gyfiawnder Duw yn edrych na mynd along gyda gwleidyddiaeth y byd. Wedyn, yn drist iawn mae Naboth yn marw. Mae Jezebel yn dweutha Ahab godi o'i wely i stopio pwdi a mynd allan i gymryd y wynllan nawr bod Naboth allan o'r ffordd. So chi'n gallu dychmygu Ahab nawr yn cyrraedd y wynllan gyda Naboth allan o'r ffordd, chi'n gallu dychmygu fe, tyfod, gwahodd y lads rownd i gael barbecue ar y wynllan. Jezebel yn agor potel o champagne, falle na, oedd hi ddim o'r clasu o champagne. Cava, falle. Sounds like a cava woman, not a champagne. A maen nhw'n meddwl, gret, da ni wedi cael be da ni eisiau. Da ni wedi cael yn gwynllan. Reit, o dda, lle ni edrych ar yn palas fan hyn, hyfryd, conservatory lovely yn edrych allan dros y wynllan. A maen nhw'n meddwl bod ni wedi cael getaway gyda fe. Ond, pwy sy'n troi fyny i sbwylio'r parti? Y proffwyd Elias. A fi wastad yn mynd yn emosiynol gyda'r rhan yma'r stori. Achos mae yna lot o bobl sy'n meddwl bod cyfiawnder ddim yn digwydd, tybod. Neu mae yna lot o ddioddefwyr yn y byd. Lle mae falle y person sydd wedi gwneud drwg iddyn nhw'n marw cyn wynebu achos llys neu rhywbeth. Neu chi'n meddwl am yr holl gwledydd trwy'r byd sydd wedi cael eu camdrin gan yn gwledydd ni yn y gorllewin. A rhyw sens bod cyfiawnder ddim yn dod. Ond pan mae Elias yn troi lan, mae'n atgoffa ni yn y diwedd mae cyfiawnder yn dod. Falle bod rhaid aros am y cyfiawnder yna. Falle na welwn ni cyfiawnder yn dydd ni bob tro. Ond achos bod Duw yn sofran, yn y diwedd mae cyfiawnder mynd i gael ei le.
Felly pan mae Leas yn troi lan, mae e'n cynrychioli ac atgoffa ni yn y diwedd bod yr hyn sy'n anghyfiawn ddim yn cael getaway gyda fe. A bod barn Duw yn real. A bod barn Duw yn newyddion da. Achos da ni isio byd le mae anghyfiawnder wedi cael ei ddelio gyda fe. Da ni isio pob calon doredig i gael ei achau. Mae dydd y farn yn rhywbeth i ddisgwyl ymlaen ato fe. Achos dyna pryd mae'r brenin go iawn mynd i ddod yn ôl a sefydlu ei deyrnas yn derfynol. A da ni'n cael rhyw ragflas o hwnna wrth i Elias droi lan i sbwylio parti Ahab a Jezebel. A chi'n gallu dychmygu Ahab a Jezebel fan hyn. Maen nhw yn y wynllian yn mwynhau hunain. A maen nhw fel, Elias di hwnna. Elias, be mae o'n neu ma? Pan fod o wedi dod nôl? A mae'n atgoffa fi o'r llinell yna yn y ffilm GoldenEye, James Bond. Lle mae Alec Trevelyan, un o'r baddies James Bond, yn dweud wrth James Bond, why can't you just be a good boy and die? A chi dychmygu Ahab a Jezebel, Leias, pam wneud ti ddim yn gadael llonydd i ni? Pam wneud i ddim just marw? O, mae e'n ôl. A'r rheswm pam bod e yn ôl, a sut mae hwn yn mynd gymaint ar nerfau Ahab, yw oherwydd, yn wreiddiol cofiwch, oedd Ahab yn un o bobl yr arglwydd. Oedd e jyst i cochi ffordd. Oedd e wedi dod dan ddylanwad drwg. Oedd e wedi cochi golwg o air yr arglwydd. Ac felly, wrth weld Elias, oedd Elias yn actio bron fel cydwybod iddo fe. Oedd gweld Elias yn neud iddo fe deimlo yn euog. Achos dydy pobl balch fel oedd Ahab a dwi weithiau fel da ni gyd weithiau, da ni ddim eisiau wynebu gair Duw bob tro, na dan? Achos mae gair Duw yn oleuni mewn i tywyllwch yn meddyliau'n calonau ni weithiau. Dwi'n cofio un o'r storis oedd y diweddar Tom Jones yn adrodd yn aml yn y Seiat ar nos Fawrth, a bydd rhai ohonoch chi'n cofio hyn. Oedd cyn i Tom, oedd Tom, fel mae rhan fwyaf ohonoch chi'n gwybod, oedd Tom yn aelod yma ath i'r gogoniant rhyw 2 blwyddyn, 2 flynedd yn ôl ebyn hyn. Rhywun yn colli trac o amser gyda'r pandemig wedi bod. Ac oedd Tom yn recovering alcoholic, gath droedigaeth hyfryd a gwirthiol ac yn Gristion arbennig a hyfryd iawn. A oedd ei stori fan anhygoel. Ac un o'r storis oedd yn aml yn dweud oedd, cyn iddo fe ddod yn Gristion, pan oedd e'n cerdded trwy Gaernarfon, ac os oedd e'n gweld y parchedig Ioan Davies yn cerdded lawr y stryd, bydde fe'n trio osgoi Ioan. Neu os bydde fe'n gweld Ioan yn cerdded ffordd, a bydde fe'n esgus bod angen mewn ffordd hyn. Oedd e'n trio osgoi Ioan. Ond oedd e ddim yn trio osgoi Ioan oedd hen weinidog Caersalem, by the way. Ac nath ffonio fi wythnos diwethaf gyda llaw ac yn cofio ato chi. Ond be bynnag. Ond oedd e'n dweud, y rheswm oedd e'n osgoi Ioan, oedd nid achos bod e'n osgoi Ioan, ond oedd e'n osgoi be oedd Ioan yn cynrychioli, ynddo fe. Sef gair Duw, tybod. A weithiau, dyna mae Ahab yn neud fan hyn. Doedd e ddim eisiau gweld Elias, achos oedd e'n gwybod bod Elias yn dod â gair Duw. Oedd e'n dod â goleuni lle oedd e wedi meddwi mewn drygion ni. Nawr mae Elias yn dod â gair caled i Ahab. Mae'n dweud fod barn Duw mynd i ddod arno fe a'i deulu oherwydd i holl bechod nhw. A mae hwn yn atgoffa ni o ddifrifoldeb pechod. Nid chybod, dyddi yma, mae pechod yn cael ei weld fel rhywbeth sort of little bit naughty but nice, tyfod. Fel bita chydig bach o siocled, neu cael, tyfod,
un gwydred gormod o riocha. Tybod, rhywbeth sydd, chi'n gwybod bod e ddim yn dda, o neith e ddim gormod o ddrwg i chi. Tybod. Ond na, mae pechod yn ddifrifol. Pechod sydd tu ôl i'r holl dor perthynas yma. I ni'n gweld ar bob lefel. Y tor perthynas yma gyda'n hunain i ddechrau. Dyna pan bod gymaint o bobl yn cael identity crisis dyddi yma. Dyma sydd tu ôl i'r holl gwmpo mas. Boed hynny yn dor priodas neu ffrindiau yn cwmpo allan a ddim yn gwneud fyny am flynyddoedd. Dyna sydd tu ôl yr holl tor perthynas rhwng o fewn y gymuned, rhwng gwledydd. Dyna sydd tu ôl y tor perthynas rhwng ni a'r greadigaeth. Ac wrth gwrs, dyna sydd tu ôl y tor perthynas rhwng ni a Duw ei hun. Mae pechod yn rhywbeth difrifol. A be mae Leas yn dweutho Ahab fan hyn fod barn Duw yn dod ar bechod yn rhywbeth difrifol. Ond, a mae hwn yn newyddion da. Ond mae'r hanes yma hefyd yn dangos i ni fod maddeuant yn bosib. Fod y Duw sydd o blaid y cyfiawn ac yn barnu'r anghyfiawn hefyd yn Dduw sy'n cynnig ffordd maddeuant. Mae Ahab yng nghanol i ddrygioni mawr o'r diwedd yn sylweddoli mae gwagedd yw'r cyfan. Ac fe gael yr holl beth yw mwy nag un gwynllanoedd, ac fe gael yr holl wynllanoedd oedd eisiau, yr holl gyfoeth, yr holl rym oedd i frenhiniaeth yn dod. Ond yr un peth oedd e methu cael oedd yr heddwch dwfn sydd dim ond yn bosib drwy fod yn iawn efo Duw. Ac ar ddiwedd yr hanes yma, mae e'n dod i'r pwynt yma le mae'n sylweddoli bod e angen plygu lawr o flaen Duw. Adnod 27. Pan glywodd Ahab neges Elias, dyma fe'n rhwygo i ddillad, gwisgo sachliain a mynd heb fwyd. Roedd e'n cysgu mewn sachliain ac yn cerdded o gwmpas yn isel ei ysbryd. A be mae'r adnod yna'n dangos i ni? Dyma oedd yr arwydd allanol oedd yr Israeliaid yn gwneud, bod nhw wedi gweld eu bai, wedi gweld eu pechod ac yn edifarhau ac yn ei gyfadda fe o flaen i Duw. Fe welodd Ahab fod yna derfyn ar ei frenhiniaeth e. Ac mwyn gael heddwch go iawn, oedd angen iddo fe ail gyflwyno ei hunan fel plentyn ymrenhiniaeth Duw. Oedd e wedi bod yn canu fel Frank Sinatra, I did it my way. Ond oedd e wedi gweld mai highway oedd hwnna i ddinistr. A mae e wedyn yn gweld bod e'n gallu troi nôl at yr arglwydd. A mae Duw yn maddau. Mae'n dweud fod y farn gath ei gyhoeddi dros Ahab mynd i basio fe heibio. Ond eto, dim ond pasio fe heibio am chydig genedlaethau. Byddai'r anghyfiawnder yn cael ei sortio rhyw ddydd. A mae hyn yn dangos i ni fod maddeuant Duw, bod e ddim yn faddeuant sydd jyst yn anghofio am pethau drwg sydd wedi digwydd, ond mae e'n faddeuant y cyfiawnder sydd yn delio gyda anghyfiawnder. A mae yna wahaniaeth pwysig fyna, does? Chybod, nid rhyw, newn ni jyst anghofio am hwnna symud ymlaen, mae Duw yn neud. Ond mae e'n delio gyda issues mwyn dod a iachad. Dydy Duw ddim yn y busnes, fel dwi wedi dweud, da ni'n ganol symud ti ar hyn o bryd, a pan da chi'n symud ti, da chi'n gwagio cypyrddau a bocsys a dan gwlau, da chi'n wedi bod iddyn nhw ers blynyddoedd. A dyna sut yda ni yn naturiol efo pethau mawr bywyd. Da ni jyst yn stwffio pethau dan y carpet, dan y gwely, mewn i cwpwrdd. Ond rhyw ddydd, mae pethau ma'n dal fyny efo ni.
Mae Duw yn wahanol. Dydy Duw ddim yn stwffio'n problemau ni, neu trio ceisio anhofio bethau. Mae e'n delio gyda'n problemau ni unwaith am byth. A mae wedi wneud hynny drwy gymryd holl anghyfiawnder, holl ddrygioni, holl dywyllwch y byd, holl glwyfau y byd arno fe ei hun. Ac wrth iddo fe farw ar y groes, mae e'n cymryd yr holl bethau yna i lawr gyda fe, ac wrth atgyfodi, mae e'n rhoi bywyd a gobaith newydd i ni. So, just i orffen yn sydyn, hanes Gwynllan Naboth. Mae'n hanes hyfryd sy'n atgoffa ni fod Ahab, y pechadur pennaf, bod hyd yn oed Ahab yn gallu dod yn iawn efo Duw. Ond y gwir amdani yw bod rhywfaint o Ahab yn calon pob un ohono ni. So mae'n bwysig bod ni hefyd yn cymryd y cam yna o gyflwyno'n hunain i'r arglwydd. Mae'r hanes yma hefyd yn atgoffa ni fod Duw yn malio am gyfiawnder yn y byd yma. Mae pobl yn dweud weithiau bod ni Gristnogion so heavenly minded to be of no earthly use. Ond mae'n bwysig bod ni yn cofio fod gan Dduw, ac felly fe ddylen ni fel Cristnogion gael diddordeb dros frwydro dros gyfiawnder yn y byd yma. Pan da ni'n gweld pobl yn neud pethau anghyfiawn, pan da ni'n gweld llywodraethau cwmnioedd yn exploitio creadigaeth yr arglwydd, dylen ni sefyll lan dros yr hyn sydd yn iawn. Dylen ni gofio bod unrhyw eiddo sydd gyda ni yn bersonol, fel teulu neu fel gwlad, mae nid eiddo ni yw ultimately, ond eiddo'r arglwydd. A'n cyrfoldeb ni fel Cristnogion ydy bod yn stiwardiaid drosto fe. Dyna pan bod i Gristnogion yn gwestiwn ysbrydol, pan da ni'n gweld creadigaeth yn cael ei exploitio, pan da ni'n gweld yr economi yn gwasgu allan y pobl slawd a'r pobl difreintiedig. Nid chwarae efo politics ydyn ni fel Cristnogion pan da ni'n siarad mewn i sefyllfaoedd fel yna, ond da ni'n siarad yn broffwydol, achos bod gan gair Duw rhywbeth i ddweud am y pethau yma. A wedyn yn olaf, yn ni cofio rôl Elias yn yr hanes yma. Mae Elias yn sefyll yna a rywydd fel rhywun awkward yn dydd Ahab a Jezebel. Weithiau, mae'n dda i fod y person awkward. Achos yn aml, y person awkward sy'n sefyll lan dros yr hyn sydd yn iawn. Mwyn i enw. Amen. So, da ni'n mynd i ganu Hallelujah nawr, achos mae yna frenin gwell na Ahab. A'r brenin yna yw'r brenin Iesu. A mae'r brenin Iesu yna yn addo lle yn ei deyrnas i bawb sy'n credu ynddo. Ac yn y deyrnas yma, bydd na ddim dwyn gwyn llanoedd, ond yn hytrach bydd na yfed o ffrwyth y wynllan newydd. Ac yn y wynllan newydd yma, bydd e'n fyd heb boen. Bydd e'n fyd heb farwolaeth. A fydd Iesu hun yn sychu pob deigryn. Codwch ar eich traed i ni ganu Hallelujah i'r brenin Iesu. Ymwydd y holl elynion ni, fe godaf Hallelujah, yn uwch na anghydeiniaeth ni, fe godaf Hallelujah, caneuon i'w farwau ni. Be God of Hallelujah.
adrodd y fendith yma efo'n gilydd. Bwyd i'r arglwydd. Eich bendithio a chamddiffyn chi. Bwyd i'r arglwydd mae'n ein garedig arnoch chi. A bod yn haet sy'n atoch chi. Bwyd i'r arglwydd